Севастополь паян чӑваш сывлӑшӗпе сывлать. Кунта нихҫанхинчен те ытларах паян чӑвашла калаҫаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ахальтен мар. Питӗ илемлӗ вырӑнта, Хура тинӗс хӗрринче, чӑваш культурин кунӗсем уҫӑлчӗҫ. Паянхи уява Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем, ҫавӑн пекех йӑхташӑмӑрсем тата ытти халӑх ҫыннисем те хутшӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Тӑван республикӑран аякра тымар янӑ йӑхташӑмӑрсем мӗн авалтан куҫса пыракан йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Халӑхӑмӑрӑн чун-чӗре пуянлӑхне ҫитес ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевпе хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑваҫҫӗ вӗсем. Севастопольпе Крымра иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче тӗпленнӗ чӑвашсем те ҫавӑн пекех. Тӑван чӗлхене упраса хӑварас тесе 14 ҫул каялла Севастопольти чӑвашсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Чӑвашсем кунта тӗрлӗ майпа лекнӗ. Кам военнослужащий пулнӑ, кам кунта куҫса килнӗ качча кайнисем пулнӑ, кам вот Вурнарский сельхозтехникран, сельхозтехникумран кунта договорпа килнӗ. Практикӑна килнӗ те кунтах ларса тухса юлнӑ кунта. Ҫапла чӑвашсем нумай кунта. Есть место, мӗнле теҫҫӗ вырӑссем калаҫҫӗ, место компактного проживания, Сахарноголовка кунта. Сахарноголовка малтан пулса тепличное хозяйство питӗ вӑйлӑ унта йӗркеленӗ пулнӑ Советский Союз вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа пирӗн хӗрсем Вурнарский совхозтехникум пӗтернӗ плодовой воеводсем кунта килнӗ те кунтах юлнӑ. Йӑхташӑмӑрсем тӑван тӑрӑхран аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те ҫухалса кайман. Пурнӑҫра кашниех хӑйӗн вырӑнне тупса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Шутларӑм, ӑҫта каяс пать? Романтика шырама, наверное, теп. Крыма. Крыма килтӗм те, кӑҫта каяс пать ӗҫлеме теп. Унта каясшӑн илмеҫ прописка кирлӗ. Пӗр совхоза кӗтӗмӗр те, калаҫ, пире кирлӗ ҫынсем. Прописка пур теҫҫӗ. Вот ҫанта виноград ҫине ӗҫлеме кӗтӗм. Пӗр хӑрамасӑр ӗнтӗ чӑвашран кунта ҫитнӗ апла. Хам пӗччен. Кунта пирӗн районран питӗ нумай ҫамрӑксем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Вот кунта куҫса килсессӗн эп шкулта ӗҫленӗ. Шкулта ӗҫлесе пенсие тухрӑм. Тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫын нумай кунта. Туслӑх ушкӑна ҫӳрекенсем, сӑмахран, пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах чӑваш тӗррисемпе тумтирӗсене эрешлесе илемлетеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе ывӑл-хӗрӗсене те паллаштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крымра ултӑ пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Вӗсем ытларах Балаклава районӗнче тӗпленнӗ. Нумайӑшӗ иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенчех куҫса килнӗ. Хура тинӗс хӗрринче пурӑнакан ырӑ кӑмӑллӑ чӑвашсем тӑван тӑрӑхран килсе ҫӳрекен хӑнасене яланах хапӑл. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене хальхинче те чун-чӗререн савӑнса ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Яланах пирӗн патна килсе ҫӳрӗр, эпир сире питӗ, питӗ юрататпӑр! Севастопольте иртнӗ уяв Раҫҫей халӑхӗсен культури ятпа йӗркеленӗ марафонпа тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑскер кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫак тапхӑрта Чӑваш наци конгресӗ чылай ӗҫ тунӑ. Кун пирки ҫавра сӗтеле пуҫтарнисем те каларӗҫ. Севастопольте кӑна мар, эпир кӑҫал кӑна эпир Тюменьре те пулнӑ, Нефтеюганскинче, Сургутра пулнӑ, Санкт-Петербургра пулнӑ, Пензӑра питӗ пысӑк Акатуй ҫамрӑксен форумӗпе пӗрле турӑмӑр. Пире пур ҫӗрте те кӗтеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Севастопольти нихӑҫан сӳнмен ҫулӑм патӗнче те пулса курчӗҫ, ун умне чечек кӑшӑлӗ хучӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса пӗр вӑхӑт шӑп тӑчӗҫ. Тӑванӑмӑрсем чӑваш культурин кунӗсем ҫитессе чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Ҫакна Севастопольти парка халӑх йышлӑн пуҫтарӑнни те ҫирӗплетрӗ. Йӑхташӑмӑрсемсӗр пуҫне ытти наци ҫыннисем те юлмарӗҫ уявран. Сцена ҫине тухакан артистсем чӑвашсен чун мӑнаҫлӑхне яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗҫ. Эх, илемлӗ те чӑваш юрри-ташши! Чупса тухса ташлас килет, мӑнаҫланса юрлас килет. Республика кӑларӑм валли ятарласа Севастопольтен Олеся Русакова тата Зоя Яковлева.